Tak kandhani ya Le ya. Tanya kepada yang kuliah, di kampus itu diajarkan bahwa dunia terbagi 3. 1, negara-negara maju yang disebut negara dunia pertama, di Amerika, Eropa. Terus ditambah Jepang, gitu ya, Cina. Ya. Kemudian negara dunia kedua, ekonominya rada nisore. Nah Indonesia, Amerika Latin, Afrika, kuwi negara dunia kelas 3, third world countries. Kita itu digolongkan negara berkembang, negara sing isih dimik-dimik urung maju. Itu pengetahuan selama 30 tahun terakhir. Saya ingin kasih tahu Anda semua bahwa 10 tahun lagi itu akan berubah. Amerika akan menjadi negara kedua, kelas 2. Eropa akan menjadi negara kelas 2. Afrika dan Amerika Latin tetap negara-negara kelas 3. Tapi Asia Pasifik dari Cina Utara sampai Indonesia akan menjadi negara dunia 1, dia akan menjadi pusat ekonomi dunia. Kita akan menjadi pusat ekonomi dunia. Ning dudu wekmu. Kowe meng cleaning service satpam karo pelayan restoran. Kowe ngladeni pembeli-pembeli nyugui sambel, nyugui panganan sing karya-karyane mbahmu, ana ayam geprek, ana oseng-oseng mercon, ana empek-empek rudal, ana meneh rawon jemit, ana wis sak karepe kono ya. Karya mbahmu tapi sing dodol Cina, sing tuku kowe, ya ora? Iya bener. Sing duwe mbako mbahmu, sing gawe pabrik mbako dudu kowe, sing tuku. Lah kudune kowe sing duwe pabrik jarum dong. Kudune kowe sing nguasai jarum, gudang garam. Kudune kowe sing menguasai mal-mal. Jadi anak-anakku semua mulai hari ini sinau. Sungguh-sungguh tekun, jadi pakar, jadi ahli. Ya dagang sakarepmu, ya kowe ahli apa wae sesuai dengan bidang masing-masing. Kembangkan dirimu sampai kamu ahli bener, 10 tahun lagi kamu bos. Ngono. Jadi Anda masih muda, ayo mulai saiki tekun. Kamu seneng apa? Kamu jangan tidak bahagia bekerja. Kowe iki saiki kuliahi mergo kowe seneng apa mergo kowe pengen sugih? Apa kepaksa? Sing iso mlebu kedokteran pengen sugih, sing ora keterima ndi kuliah sak ketemune kepeksa ya toh. Jadi Anda tidak cari bahagia. Yang bisa masuk kedokteran dan fakultas-fakultas bahasa tidak bahagia, apa meneh sing mlebu-mlebu fakultas sing karen-karen tidak bahagia. Manusia Indonesia kesalahannya adalah tidak mencari kebahagiaan hidup, mereka mencari kekayaan. Ya ora? Ngerti ora bedane? Ngerti ora bedane? Nek kowe mencari kebahagiaan, kowe tekun terhadap yang kamu kerjakan itu efeknya kaya. Ning nek kowe mencari kekayaan, penggawean apa wae sing kowe ora seneng ora apa-apa sing penting sugih. Ya ora? Akhirnya kalah kabeh kowe karo pendatang-pendatang dari luar. Mergo kowe dhewe ora seneng karo penggaweanmu. Aspripun meles sagete ming dados pelayan restoran. Ngono kita. Ora bahagia ta kowe? Lah piye kowe iki? Urip pisan ora bahagia nganti tuwa. Engko bojo barang wis umur 40 ngono, aku jane ya wis piye meneh wis kadung ya. Ngono lah. Mutar iki nek ngene carane. Jadi mulai saiki temukan qadha qadarnya Allah. Kamu itu dikasih apa oleh Allah? Seneng apa, pinter apa? Tekuni itu. Tekuni itu. Dan harus bahagia. Saya ini bahagia. Maka jangankan kok cinta dan seks saja. Itu saya gabungkan antara kebahagiaan saya dengan kehendak Allah. Kalaupun saya tidak bahagia karena ini kewajiban dari Allah, saya menjadi bahagia. Wong saya menjalankan kewajiban dari Allah. Ngerti ora? Iki aku jane arep ngomong terang-terang ning ora tega. Ngene wis, nyun sewu ya. Bahasane tak misalnya ngene, wong nek wis umur kaya aku iki sudah 5. Wong nek wis umur sudah munggah iki wis ora iso aktif biasa. Ngerti aktif ya Mas ya? Mengacang.
Wis ngene ya. Ora apa ya, wis alus ta kuwi. Alus. Apalagi kalau kamu bernafsu bergarah itu hanya karena istrimu cantik apa tidak, maka kamu akan cepat melerut. Tapi gabungkan semua nafsu yang kamu terapkan kepada istrimu untuk kebaikan, itu kan kebaikan. Nek karo tonggomu baru keburukan. Ya. Untuk kebaikan, nafsu yang diterapkan untuk kebaikan itu sebenarnya adalah pemenuhan kewajiban dari Allah. Seorang suami kepada istri, seorang istri kepada suami. Maka kalau kamu sudah gandol kepada komitmen dan kewajiban kepada Allah itu, kamu tidak peduli. Kue tetap iso mengacang. Wong kuwi Allah sing gawe kok. Ngerti lah maksudnya? Sudah, kalau itu kamu nikmati sebagai kewajiban dari Allah, mesti on. Lah nek wong saiki lah biasa kan tergantung ning ngarepe sapa. Ada seorang tokoh di Jogja. Bojone wis mulai umur 45 munggah, dhek wis ora iso. Terus bojone sedih wae kok, Mas kok wis ora iso. Terus digolekke pengobatan alternatif. Mbak sapa ngono sing pinter ngobat. Ditekake nang mbak sapa iki, sampe emang di ngene-ngene iso. Wah, bojone seneng, sip, bojoku waras. Tekan ngomah ra iso meneh. Sesuk balik ke rumah iso meneh. Ya ra? Bali meneh ora iso meneh. Apa sebabnya? Karena lelaki itu bisa bersemangat hidupnya tergantung kepada benda di depannya. Betul enggak? Kalau bendanya menggairahkan dia juga bisa, kalau bendanya tidak menggairahkan dia tidak bisa. Itu karena dia tergantung pada materi. Tapi kalau engkau menikmati pekerjaan itu, kegiatan itu untuk komitmen kepada Allah, maka kapan saja, umur berapapun saja bisa. Loh, tenang lagi. Dan itu tidak lagi tergantung benda, keindahan ndak. Tergantung Gusti Allah karep. Kowe wis menyatu dengan karep Gusti Allah tetep iso. Iki penyair-penyair nek wis umur 50 munggah wis angel gawe puisi. Kowe saiki njaluk puisi piro? Tak tuliske langsung. Kowe njaluk tulisan apa tak kaeke langsung. Kowe gawe aransemen musik apa tak gawe lagu langsung. Tak gawe langsung. Orang angel-angel. Tinggal memetik dari udara. Karena Allah memberi rahmat tidak pernah terbatas. Kita tinggal gini. Tinggal apa jenenge kira? Download. Tinggal download. Tinggal download dari Allah. Iki arep tema apa kene? Tak download ke Allah. Karena tidak terbatas. Masalahnya orang tidak mengembangkan OS-nya. Tidak mengembangkan kapasitas softwarenya. Tidak mengembangkan operating systemnya, harddisknya tidak diperbesar. Apa jenenge meneh? RAM-nya juga rendah. Akhirnya kamu hanya bisa mengakses dari Allah itu download barang-barang kecil tok. Kamu tidak pernah meningkat. Jadi mulai saiki tingkatkan daya rohanimu. Update terus, upgrade terus. Itu sebenarnya masalahnya. Kalau kamu nge-upgrade terus, nanti kamu akan mendekati wilayah wahyu yang namanya karomah. Kalau kamu tidak mengenal, kamu hanya tetap di wilayah ilham saja. Ilham, fadilah, maunah, karomah, wahyu. Nggak mungkin kita dapat wahyu karena software kita tidak disetup Allah untuk seperti Nabi. Kita di bawahnya Nabi. Tapi kamu harus tingkatkan sampai di bawah wahyu. Kapan wae iso, ngono Dek. Kalau perlu kon ngurusi warung iso. Kon ngurusi ternak sapi iso. Pekerjaan apa aja bisa asal kamu rajin download dan mengembangkan download dari Allah. Iki tenanan iki. Sudah Anda lakukan dengan tekun. Dalam 10 tahun Anda harus dari jagoan atas diri Anda sendiri. Berdaulat atas diri Anda sendiri. Kowe nek mengambil keputusan apa-apa, kowe ngerti tenan. Apa sebabnya kowe sholat, orang mergo kiai, orang mergo ustad, tapi mergo kowe ngerti bahwa kowe kudu sholat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Jadi pakar setiap orang. Ayo. Kalau kamu menjadi pakar dan tekun dengan bidangmu masing-masing, 10 tahun lagi aku traktiran.
Mergo kowe sugih-sugih. Ya. Aja wedi sugih ki apik. Ning proses sugih iki piye? Kan itu masalahnya. Ya ra? Selama ini kan mentang-mentang sufi terus aku ndak mau kekayaan. Ora, nek aku iki seneng kekayaan. Ning kekayaan ora iso ngalahke imanku karo harga diriku. Aku takon. Nek ana wong wedok telu isi umur 18 tahun muda ngarepmu kowe seneng ora? Pak Yai seneng ora? Syekh seneng ora? Al Mursyidin seneng apa ora? Ustaz seneng ora? Aku seneng. Kowe ning ngarepmu ana tumpukan duit dolar campur rupiah campur ringgit campur segala macam telung keranjang seneng ora kowe? Seneng. Aku seneng. Saya suka kecantikan, keindahan, saya suka materi, kekayaan. Masalahnya cuma satu. Semua isi dunia ini, baik keindahan wanita, kekuasaan, jabatan, uang sebanyak apapun tidak bisa mengalahkan harga diriku di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak bisa membuat saya hancur. Isih luwih kuat imanku, isih luwih kuat qadha qadarku, isih luwih kuat leku lingsem nek nganti aku kalah karo donya. Nek kowe takon seneng-seneng. Gitu loh. Jadi jangan dipikir kalau ndak suka terus tidak melakukan, lo ndak. Kenapa kamu berpuasa? Kenapa disuruh puasa? Karena kamu suka makan. Betul enggak? Maka puasa bermakna mergo kamu menahan diri dari kesukaanmu. Nek kowe pancen ra seneng mangan ngopo dijak dikon poso? Apa maknane poso mergo kowe ora seneng mangan, ora seneng ngombe ngerokok kok? Kamu itu disuruh puasa Ramadan karena kamu suka makan. Maka puasa menjadi bermakna karena kamu berlatih menahan diri. Kalau kamu tidak suka makan, ngapain disuruh puasa? Gitu loh teman sekalian. Jadi jangan percaya pada orang matang aku ora seneng karo cawe itu. Loh, nek ngono ora susah. Yang susah itu kan berjuang mengalahkan nafsu kita dengan iman kita dan harga diri kita, kan gitu. Ngerti ya teman sekalian ya? Mulane aku mau dadi wong hebat. Aku menungso biasa sing padha karo kowe seneng iki ning keputusanku beda. Keputusanku beda. Ana duit pira ning ngarepku, sik. Engko sik, apa iki? Apa iki? Kan gitu. Itulah sebabnya saya hidup seperti ini. Dan aku tidak terikat juga, sugih ora sugih ya monggo. Orang ngerti aku, orang mudeng. Dan aku sudah dijodohkan dengan apapun dalam hidup saya yang juga tidak terikat itu semua. Itu mas kalian ya. Tadi kowe ngerti saiki intine urip ki dudu sugihmu ning supremasi harga diri dan kedaulatanmu atas dirimu sendiri. Jadi sugih apa-apa tak jaluk sugih ya. Sugih, amin ning akibat. Sugih ki akibat dudu tujuan. Tujuannya adalah Anda bersungguh-sungguh menangani pekerjaan Anda. Kuwi tok, ngerti ya? Kowe sing tenanan nglakoni nganti kowe iki pakar. Tak akhiri dengan ceritanya Sabrang kemarin. Dia cerita mengenai seorang pelaku origami. Origami ku ngelipet-lipet kertas, nggawe perahu, nggawe manuk, nggawe ngono ya. Kuwi 40 tahun dia bendina mengunang kan wong bingung tangga-tangga iki ngopo to wong iki. Kok kertas dilipet-lipet. Tapi dia bahagia dengan itu dan dia tekun. Akhirnya dia ahli bener ngelipet itu sampai kecil-kecil itu. Barusan dia didatangi oleh NASA. Karena NASA membutuhkan satelit, konsep desain satelit yang efisien tetapi maksimal untuk menyerap sinar matahari. Maka dibutuhkan satu desain origamis yang sedemikian rupa dan sapa sing ditekani untuk minta tolong. Ya wong kuwi mau. Mulane saiki kowe utek-utek apa sing kowe seneng tenan terus lakukan. Sampai sekian puluh tahun nanti kamu jadi ahli, kamu akan dibutuhkan orang. Sugih otomatis. Kepeksa kowe sugih. Kowe sambat, Pak Lurah, pripun kula niki dhuwit ora entek-entek tekon wae. Susah kula niki ya, ngono kowe sesuk kowe ya. Ngono. Lho, aku iki Mas, Mak Yan biasanya jam 3 ya.
Bisa nggak saya bikin orang bertahan duduk dari jam 9 malam sampai jam 3 pagi? Mungkin nggak manusia? Nggak mungkin saya menciptakan itu, membuat itu, membangun itu, nggak mungkin. Itu pasti Allah yang punya inisiatif. Tapi kalau disebut perolehan saya, aku lah ya ora tau njaluk ngono kuwi. Ngipi ora wani, bercita-cita ya ora wani, ning saiki aku dikai kaya ngono kuwi. Nganti bingung dhewe ra iso leren iki. Iya iki, ra iso leren iki. Ning ndi iki ora leren-leren. Ditambah salaman karo foto kuwi lho. Terus saiki. Nah, foto kuwi Masya Allah, nang toilet dicegat. Nang gang-gang cilik dicegat, nang kampung, nang toko, nang warung, terus foto rantek-entek. Dan saya harus tersenyum terus-menerus. Kan gitu. Nganti sok wagu-wagu kayak ngantuk isu-isu gitu. Bar makyahan langsung airport, wis dicegati wong. Gitu. Di pesawat foto, turun pesawat foto, naik pesawat foto. Pokoknya terus-menerus foto. Tapi saya gembira karena apa? Gembira untuk mereka, bukan gembira untuk saya. Dan aku sebel. Kesel kadang-kadang. Saya gembira karena apa? Karena itu kan tanda-tanda dari kehendak Allah. Iki piye ta janjane karepe Gusti Allah? Tak titenane, tak entenane karepe Gusti Allah. Iki wit-witan wis subure ra karu-karuan, iki arep woh apa? Mosok ora woh. Wong winie kaya ngene kok. Bibite bibit kaya ngene mosok ora woh. Nah, kita semua menunggu iki wohe apa? Salah satunya yang saya dorong adalah ayo tekun bekerja, menikmati dan bahagia dengan kerjaanmu masing-masing sampai kamu jadi ahli, sehingga nanti kamu jadi bos. Kayak Madura kan. Meskipun saya cuman produksi beting, saya cuman pabrik beting, tapi saya direktur. Daripada saya buruh di pabrik motor, lebih baik saya direktur di pabrik beting. Jadi kamu harus jadi khalifah dirimu sendiri-sendiri. Kamu harus punya kepemimpinan di wilayahmu masing-masing. Itu salah satu wah yang saya harapkan. Ini ya. Sekarang tepuk tangan untuk Anda semua.